Esta noche escucharás el viaje de Ra a través del Duat, el río secreto de la oscuridad que prepara el renacer. Lo que lograrás es descanso profundo, un sueño que suelta peso y vuelve ligero el corazón. Acomódate con nosotros y deja que la luz se pliegue sin prisa. El sol inclina su frente, las casas guardan voz, el agua afina su pulso. Entraremos con calma en cada orilla de la noche y saldremos al alba con una claridad blanda. Nada exige. Todo acompaña. Un barco aguarda. El Nilo interior abre sus puertas. Y la mente, por fin, se deja mecer. La ribera apagó su brillo y se volvió respiración. Un arco de piedra, gastado por siglos de pasos, sostuvo el último reflejo del día antes de rendirse a la sombra. Allí comenzó el umbral. Las puertas de Occidente, entornadas, respiraban a compás del río. Al centro, una franja de penumbra dejaba entrever el corredor del Duat, donde las horas pierden filo y se vuelven cauce. La barca de Ra llegó sin aspavientos. Su dorado, cubierto por hojas de palma, tembló como brasa guardada. No buscaba empujar la noche, solo entrar en ella sin herirla. Sobre la proa, una luz pequeña palpitó, como un ojo que comprende. Maat, la medida limpia, apareció sin ruido, su pluma no pesaba y su balanza no hería. El gesto fue sencillo, acomodar lo que traíamos del día, enderezarlo con manos pacientes y dejarlo en el borde como quien pliega una manta. El aire olía a lino, a grano reposado, a madera templada por dedos antiguos. Guardianes con máscaras de chacal y de halcón miraron la barca con ojos sin prisa. No preguntaron nombres. Midieron el pulso. Al encontrarlo parejo, inclinaron la cabeza, y el paso se abrió como cortina que aprende a cerrar sin golpe. Tras nosotros, la orilla guardó silencio, no como despedida, sino como promesa de regreso. La tripulación tomó un compás más bajo. Los remos, hundidos con cuidado, escribieron círculos en el agua, cada trazo se borró con un suspiro, como si la superficie supiera agradecer la suavidad. El timón obedeció al peso de la corriente más que a la fuerza de la mano. El barquero, antiguo en oficio, soltó 3 palabras que no eran órdenes, eran amuletos de calma. La madera respondió aflojando crujidos, y el casco aprendió a deslizarse como quien camina descalzo por casa conocida. Al cruzar el primer recodo, la noche mostró un brillo de cobre leve, como si el atardecer hubiese dejado un hilo para no perderse. La pluma de Maat descansó, satisfecha, en un borde de sombra, su ausencia no pesó, ya había hecho su trabajo. Sobre el canto del casco, una libélula oscura posó sus alas, al vibrar, afinó el silencio en un tono que nos reunió a todos, como una cuerda de arpa pulsada desde adentro. Nadie rompió esa nota. Respiramos dentro de ella. Detrás, el mundo del día se plegó en memoria tibia. Delante, el Duat se abrió como pasillo silencioso. Las paredes eran sombras con textura, el techo, un cielo al revés que aún no mostraba sus brasas. La barca aceptó su sitio entre ritmos más hondos. Cada palada dejó el pecho un grado más suelto. La urgencia, sentada ahora en un banco de madera, bajó los hombros y cerró los ojos. Y así, entre piedra que mira y agua que sostiene, atravesamos el umbral de Occidente con una claridad más blanda que la luz, el permiso de descansar. El techo del Duat encendió sus brasas invertidas. Las estrellas, lejos del brillo que hiere, titilaron envueltas en paño. No señalaban rutas con líneas duras, ofrecían un dibujo antiguo que se reconoce por dentro. Sefjet, la cuerda del tiempo, aflojó un palmo en la muñeca del barquero, y esa flojedad, de oficio y cariño, ordenó el latido a un compás más bajo. A los lados, sombras con forma de gente caminaban sobre orillas líquidas. No pedían audiencias, buscaban orientación suave. La luz de Ra, plegada, dejó en el aire una estela que no encandila. Quien la vio recordó,
como desde lejos, la línea íntima de su propio camino. Algunos se sentaron, otros siguieron con los pasos más anchos, menos apretados. La corriente nos llevó hasta un lago pulido, espejo adiestrado que sostuvo imágenes del día. No todas, solo las insistentes, una puerta cerrada antes de tiempo, una palabra lanzada sin pausa, un gesto que merecía ritmo. La barca no frenó de golpe, se demoró lo justo para mirar sin retener. Ra alzó la palma y, como quien recoge luciérnagas cansadas, tomó 3 escenas. Soplando un aliento tibio, las apagó sin tristeza y dejó su calor útil, ese que abriga sin quemar. El resto cayó en la profundidad, donde la noche, con su oficio, las reubicó. El timón, obediente al peso del agua, corrigió apenas. Una cuerda rozó el mástil como caña que conversa. La tripulación respiró junta, y esa unidad de pecho hizo del casco un instrumento afinado. En el borde del lago, una voz casi ausente enumeró estrellas por cariño, no por control. Cada nombre dicho se apagó con gratitud, y el cielo al revés redujo su inventario sin nostalgia. Un niño sueño se aproximó a la borda, pequeño como gota que recuerda su nube. No pidió, ofreció su mano. Ra dejó caer en sus dedos una chispa mínima. Con ese punto de luz, el niño encontró la orilla que buscaba, se acostó sobre arena oscura, y el grano lo sostuvo como cama paciente. El agua vibró, quizá por un pez antiguo que oyó una canción. No hubo amenaza. Hubo profundidad. Sefjet hizo un lazo breve en el aire y lo soltó, gesto de madre que acomoda manta. El soplo que trajo ese movimiento olía a resina y a papiro húmedo, a tinta que aún no fija. La noche escribió sobre la piel del río una línea más firme, el barco la leyó sin pretensión, agradeciendo la guía. En lo hondo, algo abrió un ojo sin luz y volvió a cerrarlo. La corriente bajó su ruido a terciopelo. La proa cortó esa textura con tacto. Las estrellas invertidas se densificaron, como si se acercaran para ayudar. Algunas desaparecieron un instante, otras bordearon el casco, enseñando el giro. La pregunta que flotó no quiso respuesta, ¿qué sueña la luz cuando se guarda? Bastó con dejarla suspendida. El mapa se desplegó por mérito del descanso, no del esfuerzo. Entendimos, sin decirlo, que el Duat revela sus pasillos cuando la mirada deja de apretar. Los remos siguieron marcando un compás exacto y blando. Y mientras el espejo del lago cerraba su párpado, la barca avanzó hacia una hondura que nos quería más livianos, más callados, mejor preparados para dormir dentro de la noche que nos cuida. La hondura cambió de temperatura como piel que recuerda agua fría. Desde el fondo, un pulso antiguo desató su arco, y el cauce hizo una sola nota baja. Allí, la gran serpiente despertó sin prisa. Apophis, espiral sin principio, subió con el sigilo de las cosas que existían antes del miedo. No siseó. Su silencio ocupó la caverna y apagó los reflejos, sorbo a sorbo, como si bebiera los destellos hasta dejarlos tibios en su memoria. La barca no rehuyó. Bajó el párpado. El casco se acercó a la quietud con respeto, como quien entra en un santuario de oscuridad y deja los zapatos en la puerta. La luz de Ra, plegada, se volvió cuenco cubierto. No quería pelea. Quería ritmo. Sefjet, apoyada en la muñeca del barquero, aflojó otro palmo y dejó en el aire una hebra que cantó apenas, una vibración que buscaba compás. La tripulación entendió sin mirarse. Los remos subieron un dedo, y el agua, agradecida, redujo su rumor a terciopelo. Apophis rozó la quilla con su lomo de noche. El contacto arrancó al casco un tono grave, madera que aprende bajo manos antiguas. Ese sonido se tendió por el río interno y alineó hombros, nucas, costillas. Un remero acomodó el cuello, y el ángulo del timón cambió por obediencia al cuerpo, no a la fuerza. La sombra rodeó la proa, luego se alargó hacia la popa como abrazo torpe.
En sus pliegues no había filo, había insistencia. El caos pedía horas sin reloj. Una diosa sentada junto al timón, cabello asegurado por el viento que no se movía, acercó a su boca una brasa pequeña. Soplar no fue incendiar, fue persuadir. La brasa latió hacia adentro, y en ese latido el contorno de la serpiente perdió rigidez, como si la noche recordara la siesta. Ra, con dedo sobre Sefjet, marcó una respiración más larga. La cuerda, de oficio paciente, elaboró un lazo que no apretaba, contenía. La vuelta recogía el pulso de la bestia y lo devolvía más redondo, menos voraz. Arriba, las estrellas invertidas se velaron a media voz, cortina corrida por manos cuidadosas para que el sueño no se alarme. Abajo, el barro exhaló un olor a piedra recién lavada y alga limpia. La gran columna oscura giró otra vez, y el agua, en lugar de huir, le ofreció orilla. La barca sostuvo el abrazo sin rigidez, como quien sostiene a alguien que no sabe pedir descanso. El silencio trabajó como taller con lámpara baja. Nada estaba quieto, todo se aquietaba. En la superficie, aparecieron puntos de cobre, burbujas que no estallan, solo anuncian. La diosa dijo una palabra que significa baja, pero suena a cuna. Apophis respondió con un suspiro sin sonido. La caverna lo entendió. El eco salió con los brazos cruzados. Sefjet deshizo un bucle, otro, sin tirones. El tiempo se acomodó como manta sobre hombros estrechos. La serpiente se enroscó, no derrotada, sino entregada a un compás más amable. Donde tocó el cauce, el lodo hizo cama. Entonces, el río mostró su enseñanza, el límite no era muro, era borde que permite forma. El caos, al recibir contorno, dejó de querer devorarlo todo. Eligió asiento. La barca agradeció con una leve inclinación. Los remos gotearon cuentas de agua, cada gota fue un rosario lento. La luz de Ra, aún velada, respiró mejor. No amplió su radio, afinó su centro. El Doad, complacido, devolvió algunas brasas al techo, no todas, las suficientes para trazar una línea de paso. La tripulación escuchó el regreso del pulso común. Una espalda se ablandó, un hombro bajó, una mandíbula recordó su propia llave. El timón vibró con el canto bajo del casco y encontró el ángulo donde el río empuja sin empujar. Apophis abrió un ojo sin pupila, dentro no había odio, había el ancho de lo indomado. Bastó. Los pliegues oscilaron como trigo sin viento. La barca pasó por el hueco entre dos anillos, hueco ofrecido, no conquistado. En la popa, la brasa volvió al cuenco de arcilla húmeda, donde siguió siendo luz plegada. Su rojo no pedía espectadores, trabajaba hacia adentro. Las estrellas del techo se arrimaron como huéspedes puntuales, y el agua recuperó su pulido lento. En los muros de sombra, aparecieron líneas como frisos, arquitectura de silencio, columnas difusas, bóvedas donde el eco se acuesta. Ra inclinó la cabeza, gesto de gratitud, no de triunfo. El río, más seguro, alargó la curva hacia salas que aguardaban sin impaciencia. A la distancia, un rumor de nombres preservados caminó por la piedra y se volvió alfombra. La sombra quedó respirando al costado, montaña que sueña. El lazo de Sefjet se recogió al hombro del barquero, el tiempo, con su oficio discreto, siguió siendo río. Atravesamos la franja que dejaba atrás la insistencia. Todo sonó más hondo. El casco dejó de morder la corriente y empezó a acariciarla, reconocimiento de dos ritmos que ya se sabían. Sobre el canto de la barca, una libélula oscura, quizá la misma, volvió a posar sus alas y, al vibrar, afinó el silencio en tono de hogar. Nadie habló. El Doad escuchaba. Nosotros también. Y en esa escucha, la noche se volvió transitable como un pasillo de casa, con lámparas bajas y promesa de cama abierta. La barca, ligera por lo aprendido,
apuntó hacia la arquitectura de memoria que aguardaba delante, donde el descanso seguiría tejiendo su borde. El cauce entró en un recinto sin lámparas, donde el eco ya había aprendido a hablar bajo. Las paredes, gastadas por respiraciones antiguas, mostraban relieves de manos que siembran, ojos que aprenden, pasos que se desaceleran al llegar a casa. La bóveda arqueada parecía sostener un cielo apagado con paciencia, como si el techo fuera un párpado que cuida el sueño de lo que atesora. Al borde del pasillo, jarros alineados aguardaban con la serenidad de las cosas que saben su función. No contenían vino ni agua, sino escenas enderezadas, un saludo que faltó, una disculpa que llegó tarde, una puerta que merecía un cierre más suave. Bastaba con pasar y mirar. Ra no tocó nada, su luz plegada se apoyó sobre los cuellos de barro, y los jarros exhalaron un suspiro de casa ordenada. El aire olía a yeso tibio, a junco recién humedecido, a pan que ya decidió descansar. Un corredor lateral guardaba cunas talladas en piedra y, sin embargo, blandas a la vista. Sobre el dintel, Bess vigilaba con ese ceño que espanta grietas. Sacó la lengua a un miedo pequeño que asomaba por la rendija, y el miedo, ofendido con dulzura, se retiró a echarse con el hocico entre las patas. Junto a las cunas, mantas dobladas con método formaban ríos de tela, cada pliegue era una invitación discreta. No había ceremonias. Había oficio de quietud. La barca rozó la orilla del salón como si tocara el borde de un mantel. El barquero dejó que el timón se guiara por el peso de la estancia, el casco, agradecido, soltó un crujido que sonó a espalda acomodándose en cama conocida. En una mesa baja, Ra depositó pan con vapor tenue y un cuenco de agua inmóvil. No fue banquete, fue señal de hogar. El pan perfumó los relieves cercanos, la agua, espejo sin pretensión, sostuvo un círculo de luz que respiraba parejo. De una galería oscura llegó una anciana con manos de hilo. Traía en el regazo un sueño plegado como nido. Sus dedos, aprendidos por años, lo acomodaron en un cuenco de barro con cicatrices de canto. El cuenco emitió un tono bajísimo, casi mineral, que se deslizó por el pavimento y entró en la madera del casco. Ese sonido encontró el pecho de cada uno y lo niveló sin esfuerzo. La estancia, satisfecha, bajó un grado su propia temperatura. En la pared principal, frisos con figuras bostezaban con dignidad. Una mujer doblaba telas, un hombre dejaba un cesto en el suelo sin apuro, un niño cerraba un libro con la palma. Los gestos, en relieve, enseñaban la cadencia precisa para no pedir más a la noche de lo que la noche ofrece. El horizonte grabado al fondo no mostraba sol ni luna, mostraba la línea. Equilibrio, no espectáculo. Caminamos en silencio, el agua hacía de alfombra. En una hornacina, un nombre repetido se había vuelto ruido. Bess apoyó su mano ancha sobre el dintel y el nombre cayó hacia adentro, donde debía estar. Su dueño respiró desde el pecho y, sin darse cuenta, se sentó. Una delicada lluvia de polvo bueno, ese que huele a almacén antiguo, se acomodó en estantes invisibles. Los pensamientos dejaron de circular como aves en habitación cerrada y encontraron perchas. La barca continuó entre columnas que no exigían mirada. Cada capitel parecía sostener no tanto piedra como descanso. Ra, con la luz aún plegada, dijo una sola palabra que solo significaba aquí. La palabra cayó sobre el suelo y se convirtió en alfombra blanda que alargó la marcha sin cansancio. El techo bajó un poco, no para aplastar, para abrigar. La respiración de la sala y la del río se hicieron una. Al llegar al ábside, emergió un estanque pequeño, circular, tan quieto que reflejaba lo no visto. Ra inclinó la palma y dejó caer un brillo leve, el agua lo recibió sin ondular. En el espejo aparecieron gestos buenos que no habíamos notado, una mirada que sostuvo sin juzgar, una risa compartida en mitad del cansancio, un silencio que acompañó mejor que cualquier frase. Verlo fue suficiente. Nadie quiso llevárselo,
quedó como reserva de ánimo en el centro. La ofrenda pedía otra ofrenda. No exigía nada, pedía correspondencia suave. Un remero, aún con las manos húmedas, apoyó sobre la mesa una astilla de su remo, pulida por años de trabajo. Era pequeña, pero tenía memoria de río. La anciana la acomodó junto al pan. El conjunto formó un altar sin nombre, obra, sustento, agua, luz plegada. No había discurso. Había exactitud. Un soplo recorrió la cámara sin mover el aire. Fue el paso de la aprobación. Las esculturas cerraron un poco más los párpados, como quien, al fin, encuentra la temperatura correcta bajo la manta. La barca, recogiendo el eco de esa bendición, hundió apenas la proa en un canal estrecho que se abría al costado, puerta de agua sin goznes. Al tocarla, la superficie se dio como piel de estanque que acepta luna. El recinto nos despidió con un murmullo de casa que apaga la lámpara después de acomodar la silla. Bess levantó la mano, gesto de todo en su sitio. Los jarros brillaron un instante desde adentro, confirmando etiquetas invisibles. La ofrenda quedó encendida, no como fuego, como constancia. Y el río, con el compás afinado por lo visto y lo dado, nos llevó hacia la siguiente hondura, donde el silencio ya sabía nuestros nombres y no necesitaba pronunciarlos. El cauce se abrió en cámaras sucesivas, islas de tiempo que no chocaban entre sí, como lámparas que iluminan sin tocarse. La primera hora posó su nombre sobre el mástil con la suavidad de un pájaro cansado. No pedía ser guardada, bastaba con verla pasar. La barca inclinó apenas su proa y dejó que el aire cambiara su peso. En la segunda, un puente de caña invisible se tendió bajo la quilla. Crujió lo justo, confirmando su firmeza. La barca comprendió, avanzar sería, por un momento, no rozar el agua. Los remos, suspendidos a media altura, brillaron como hojas que descansan. La corriente, generosa, trabajó por debajo sin tocar. La tercera hora bajó un grado de luz. No oscureció, plegó la mirada hacia adentro. Se oyeron pasos antiguos, no humanos, acomodarse en la piedra del techo, y los párpados de todos aceptaron el gesto sin orden. Una brizna de oro, la luz de Ra doblada sobre sí, respiró al compás. La cuarta hora trajo voces que contaban estrellas con un hilo entre los dedos. Cada nombre pronunciado se apagó con cuidado, y el cielo invertido, agradecido, redujo su inventario. No se perdía nada, se aligeraba el bolsillo. La barca flotó como si la sostuviera un lecho tendido con manos invisibles. En la quinta, un aroma leve a aceite tibio y papiro anunció relatos que prefieren dormir. Las palabras se acomodaron en estantes blandos. En la sexta, el ruido se miró al espejo y decidió callar por voluntad propia. La suspensión se volvió escuela, insistir era innecesario. La séptima hora halló a un guerrero que plegó su escudo como manta. Su sombra, tendida bajo el casco, le ofreció cama. Se recostó sobre sí mismo, y el sueño, satisfecho, le corrigió la espalda. En la octava, un tambor sin golpe marcó un pulso solo cuando el pecho coincidía. Todo el barco respiró a tiempo. La novena trajo peces lentos, compañía sin demanda. Se acercaron a la quilla y, en su ojo, cupo un amanecer diminuto. La décima fue un corredor donde los pasos del día llegaron descalzos y salieron calzados de silencio. La undécima elevó un hilo de agua contra su peso, probando su poder para luego bajar modesto. La duodécima, curva antes del borde, dejó en el aire una certeza sin palabras. La barca, todavía en suspensión, entendió la lección: ceder forma al ritmo es nacer ligero. Los guardianes de perfil largo, satisfechos con la luz contenida, alzaron manos de humo y se desvanecieron. El horizonte interno palideció desde adentro, párpado que se prepara para el sueño más hondo. El lecho invisible sostuvo una última vez, y luego, con delicadeza,
nos depositó en el cauce que desciende hacia el vientre. El umbral se dio como piel de estanque, y detrás nos recibió el interior de una noche que abriga. No había oscuridad áspera, sino sombra con memoria de cuna. La bóveda, baja lo justo, nos cubrió como palma que protege una llama. Nat, madre de las alturas, tejía un cielo íntimo con hilos de silencio, puntada sobre puntada, cerraba rendijas por donde podía colarse el frío. El tiempo dejó sus sandalias en la entrada y se acostó en un rincón. Prometió no intervenir. La respiración de la cámara buscó un tono único, y al hallarlo, lo sostuvo como los cantos que no requieren garganta, solo piedra. La tripulación soltó, al mismo tiempo, el peso residual del día, esa hebra fina que a veces se oculta detrás del esternón. Cayó sin ruido. Ra plegó aún más su claridad. La sostuvo en la palma como semilla tibia y la depositó en su propio hueco, sitio de oro blando. El casco, al sentir ese gesto, extendió sus fibras sin crujido, como madera que recuerda al árbol y se reencuentra con su savia imaginaria. El cuero de las amarras inspiró y expiró. Los nudos, artesanos discretos, encontraron su tensión precisa. Un canto bajísimo comenzó a desplazarse por la piedra, no buscando el oído, sino la espalda. Fue una línea que rozó omóplatos, lumbares, plantas de los pies, y al pasar, aplanó arrugas invisibles. La superficie del agua perdió toda intención de ondular. Debajo de la quilla, una corriente minúscula, casi recuerdo, sostuvo el barco con ternura. Los diques del día cerraron sin cerrojo. No negaban, guardaban. Lo que esperaba turno recibió estante. Lo que pedía fuerza recibió orden. En el punto más hondo de la cámara apareció una brasa de alba, contenida. No subió. Iluminó hacia adentro, encendiendo contornos sin proponer alturas. La oscuridad, honrada, aceptó el trabajo de cubrir y se quedó. La cámara del Renacimiento no pidió promesas ni preguntas. Pidió presencia blanda. Un remero, sin darse cuenta, dejó que su mandíbula se aflojara. Otro permitió que el peso del corazón descendiera un peldaño. Nadie habló. Los nombres, como mantas, se doblaron y quedaron sobre una silla imaginaria. Éramos respiración, madera, agua, luz plegada. Tal vez fue una piedra encontrando su lugar exacto en el muro. Tal vez el pulso de Nat al inclinarse sobre su tejido. Algo dijo sí sin sonido. La primera luz, no venida de fuera, se encendió como yema escondida de fruto maduro. Ra levantó los párpados interiores y miró desde la calma templada. No hubo fulgor. Hubo guía. El vientre de la noche, satisfecho, flojó el abrazo con elegancia. Nos devolvió al río como quien entrega una jarra llena al dueño. La corriente recordó su camino hacia el oriente, pero no apuró. Llevaba consigo lo aprendido, el ritmo es memoria, no empuje. El casco, nota sostenida, se dejó conducir por ese soplo nuevo. En la orilla de sombra, una figura inclinó la cabeza, bendición silenciosa. La luz, todavía recogida, probó sus bordes y los encontró suaves. La cámara guardó su eco para futuras noches. Y nosotros, más ligeros, comenzamos el leve ascenso, con la claridad nacida por dentro preparando su manera de pronunciar el día sin herirlo. Porque renacer, en ese lenguaje, era solo esto, recordar el compás y confiar. El río cambió su textura, como si aflojara un nudo que nadie veía. Subimos un grado apenas, y ese ascenso se sintió en la quilla como un suspiro que encuentra salida. La luz de Ra, encendida por dentro, tanteó sus bordes y no encontró aristas. Se estiró despacio, como quien sale de una manta sin perder el calor. Las paredes de sombra no se apartaron de golpe, doblaron sus esquinas, se hicieron pasillo amable. El agua, más clara, trajo un brillo fino que no lastimó los ojos. Un hilo dorado empezó a recorrer la borda,
no como rayo, como vena. En la popa, un remero dejó caer el aire y, al hacerlo, comprendió sin palabras que el avance no depende del empuje, sino del acuerdo. La barca probó sus músculos de madera y los halló descansados. Cada cuerda sostuvo lo justo. Cada nudo, sin vanidad, mantuvo el lazo. La corriente trabajó por debajo, con manos abiertas, sosteniendo sin pedir esfuerzo. Ra levantó la mirada interior y la encontró igual que el agua, dispuesta, sin prisa. Algunos guardianes de perfil largo se adivinaban lejos, simples columnas de humo satisfechas. Levantaron una mano como quien despide a un huésped que ha dormido bien. Nadie reclamó ofrendas. La ofrenda ya había sido dada, el silencio, la pausa, la confianza. Un aroma de pan que aún no existe se insinuó en el aire. No era promesa inquieta, era certeza tranquila. El Duat dobló su capa y la dejó sobre una silla invisible. Cada pliegue guardó la temperatura exacta para futuras noches. La barca, agradecida, pasó rozando ese mueble secreto con el respeto de quien no despierta a quien cuida. El agua dejó ver piedras suaves como huevos de ave. Entre ellas, un pez subió hasta tocar la sombra de la quilla. No pedía nada. Con su ojo redondo, sostuvo un amanecer diminuto. Y ese reflejo, tan pequeño, bastó para que el pecho completo de la tripulación se expandiera 1 milímetro más. El mundo de arriba respondió antes de ser visto. Un techo de barro acomodó su línea. Una cortina encontró el punto exacto donde caer. Un niño giró en la cama y halló su hueco. La madre, en otra habitación, apoyó el primer pensamiento del día sobre el marco de la puerta para recogerlo después, ya sin filo. El regreso al horizonte no fue un salto, fue una costura suave. El cielo de cobre pálido apareció como párpado que decide abrir sin dejar de ser amable. Ra inclinó la cabeza a los lados, bendiciendo con la mirada lo que aún no mostraba color. La barca tomó aire con el mundo. La línea del oriente se volvió sonrisa. No grande. Precisa. La quilla la tocó con la delicadeza con que se toca el borde de un cuenco querido. Y el día respiró por primera vez, como pecho antiguo que sabe su oficio. No empujó. Acompañó. La luz, nacida adentro, salió sin herir. Señaló sin exigir. La corriente, cómplice, avanzó justo un paso. Ra, sentado en su barca, reconoció casa. Y nosotros, con la claridad asentada, comprendimos la lección que no necesita maestro, renacer es recordar el ritmo y abrir la ventana cuando el canto ya está en el aire. El disco asoma y tiñe de cobre las azoteas, el Duat cierra sus cortinas con un pliegue lento, guardando su silencio como un tesoro discreto. La barca respira a la par del mundo, y Ra, templado, vuelve a levantar la mañana. Si esta travesía trajo descanso, deja que su compás permanezca en ti, como río que fluye aunque no lo mires. Suscríbete para seguir encontrándonos en otras noches y otras aguas. Si conoces a alguien que busca una orilla amable, comparte este relato cuando el día esté listo. Que la luz llegue suave, y que el sueño responda cada vez que lo llames.